Assalamualaikum pemirsa, ketemu lagi dengan pemancing sampel dari kampungnya Bu Nawas. Ini bersama teman-teman para pemancing di kolam ya, sudah ada yang dapat pemirsa. Karena pelampung terlalu kecil, karena membutuhkan pelampung yang sangat sensitif, jadinya cuman kelihatan ujungnya aja. Oke, tunggu hasil pemirsa. Pelampung dipedot-pedot pemirsa, cuman belum dibawa lari, tinggal selangkah lagi ya. Tolong Mbak. Makasih ya, Lek. Proses pelepasan ikan dari kail. Tak sentek mulai apa? Dikontol. Bisa? Ya. Siap. Loh, apa itu? Sih. Duduk cacing sing lawas. Oh, lawas. Iya. Masih. Pemirsa, sudah diembat-embat. Ya. Tinggal ditarik benar. Oke ya, dapat ya. Kesana kemari ikannya. Oke, ini yang kedua. 1 kilo. 1 kilo kata teman-teman pemirsa. Ya, oke, kita lepas dulu kailnya. Pemirsa, tadi cuman 2 on, 3 on lah, nggak sampai 1 kilo. Bisa diseret-seret ya. Ya, tenggelam pemirsa. Ya. Ya. Tuh. Pelampung yang sana itu bergerak pemirsa. Nggak fokus. Pergantian hari dari siang mau ke malam. Pemirsa, selalu saja cenut-cenut menggoda. Nyaut. Hari hujan dan mau pergantian dari siang ke malam pemirsa. Saya sudahi dulu sesi mancing ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.